Yes, so my correct, correct people, dem say snake go always give birth to something long. If una know, una know. No be small matter as e dey like this o. Hey, hey, hey. Omo, dem say Queen May wake up, wake up, vomit blood. I say no, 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 no. This cannot happen. God forbid. God forbid. But my brothers, nothing like God forbid o. The thing don happen finish as e dey like this. No be small matter o. The thing now be say, dem say Judy Austin no sleep for house yesterday o. Judy Austin go babalawo place. Babalawo tell am say she wan make this week dey successful, say she must sleep for shrine. Hey, hey. Juju Ekwensu sleep for shrine. Babalawo come tell am talk say around 1 dem go stab Queen May. When dem stab Queen May, say Queen May go kpai for dream, for the babalawo place, she go come kpai for real life. So Queen May no fit go court. Una know say na tomorrow be court date. Make una no zuzu o. If you dey Lagos, you dey Ikeja, abeg, make una go represent us. We will dey here for full package. Nobody fit take Queen May glory. Nobody fit take Queen May shine. But dem say Judy Austin no dey rest. So since yesterday like this o, Judy Austin don dey waka waka how dem wan carry close this court case. But that one no be the problem o. No be the problem. As Queen May come comot for movie premiere yesterday, come go house, na so Queen May come dream o. She say for the dream like this, say she see, she no call the name so, but we know who she see. She see one woman, the woman dey very shapeless, the woman na giant. The woman be like Amoeba. Yes o, na im Queen May say. As the woman be like Amoeba, the woman and one people wey know those is marine spirit people, dem come carry yo-yo-yo go inside water. As dem come carry yo-yo-yo go under water like this, as dem wan kpai yo-yo-yo, dem come carry like acid come say make yo-yo-yo drink. Queen May say na im she come, she use her hand hit the calabash where dem put the water, say make yo-yo-yo drink. Ah ah. Dem come say wetin be this? The next thing, yo-yo-yo sit down for one small stool. Dem come kick yo-yo-yo, say make e sit down for ground. As yo-yo-yo come sit down for ground, Juju Ekwensu and her cohort, dem come put leg on top of yo-yo-yo. Come dey sing. As dem dey sing, yo-yo-yo go dey dance. Yo-yo-yo go dey dance. Yo-yo-yo go dey dance. My brothers, my sisters, no be small matter. Hey, hey, hey. Ara na gbandiara. For that particular dream like this, Queen May say, ah ah, she come dey sit there. Say dem dey torment yo-yo-yo for that dream. He was being tormented. Yo-yo-yo was crying. Yo-yo-yo no fit cry. So she come dey pass. She come see. She come say, no be yo be this. Yo-yo-yo come dey cry. Come dey say, May help me. May help me. May help me. May help me. Now she say, ah, she say even though she no know yo-yo-yo, she decided to help him. As she wan go help yo-yo-yo like this, my brothers, my sisters, say na so all the marine people comot, come dey shout for her, come dey tell her say, wetin you dey do here? Queen May, what is your problem? What are you doing here? What is your spiritual elumelu? Hey, no be small matter o. My brothers and sisters, no be small matter o, no be small matter. Na so dem carry cutlass, carry stick, carry snake, live python. Hey, hey. Dem carry live python like this. Dey pursue yo-yo-yo for the dream. Dey pursue yo-yo. Dem wan kpai yo-yo-yo. Na im Queen May say, no, no. This is the mother of my children. This is the father of my children. This is the father of my children. Dem say, ah. Na so Queen May come give dem gbiji gbiji. Queen May just shout, blood of Jesus. As Queen May shout, blood of Jesus, na so dem slap yo-yo-yo. Say, why did you bring this woman here to help you? Why did you bring this woman here? Yo-yo-yo say, I did not bring her. Ah ah. He say, as dem carry something like this, wan give yo-yo-yo, na im Queen May hit am again. Na im Queen May carry yo-yo-yo with one hand, fling yo-yo-yo, yo-yo-yo appear, comot, comot inside that marine kingdom something. My brother, my sister, na so she carry save yo-yo-yo. She come say na so dem come arrest her for the marine world, hold her hand, hold her leg. Dem come carry BLOOD. Dem come carry blood come. As dem wan give her, say na so grandfather appear. Una know who be grandfather? Pete Edochie. Pete Edochie say, abeg, make dem leave this woman o. Say make dem no do Queen May anything o. Say na Queen May, na she be the glory of the Edochie now o. Say if no be Queen May, say Edochie family for don die o. If no be Queen May, Edochie family for don finish o. If no be Queen May, Edochie family for don yakpa tepe o. Hey, omo, no be small matter. No be small matter. Hey, hey. Ara na gbandiara. Na so dem come say, Godfather, do you mean it? Godfather say, abeg. See this Queen May. Dem say, lie, lie. Say since Godfather don talk like that, say it is high time make Godfather come take the space of Queen May. Yes, because dem wan kpai Queen May. So make Godfather come take the space. Godfather say e no dey take the space of anybody o. Say e no dey take, before dem know anything, na so Godfather disappear go. Dem come say dem must do Queen May that thing. This one wey be say Godfather dey even fear Queen May for spiritual matter. Na im be say Queen May. Also all the marine people, more than 10 of them wey dey duty that day, dem come join their hand together, come do incantation, do incantation, do incantation. After dem do incantation finish, on top Queen May head, come open Queen May head, mouth, come dey try to put BLOOD for Queen May mouth. Dem try, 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 try to put BLOOD for Queen May mouth, e no enter. My brothers, my sisters, hey, hey, this one na oyibo man dey call serious elumelu. When I tell una talk say this world is ruled more by spiritual than physical, una no go understand. Before we go talk Jack Robinson, I know wetin be Jack Robinson. Hey, hey, hey. Queen May wake up for real life. Guess what? Queen May begin vomit blood. The one wey dem try to give her for there, wey she no take, she begin vomit blood. Na so Queen May call pastor, pastor begin pray for her. Pastor begin pray for her. Pastor begin pray for her. No be small matter o. Dem say before you know, early morning, this Monday morning like this, Yo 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 don carry phone, don call Zayn, 6:30. "Hey, how are you? Are you going to school?" Zayn say, "I'm preparing for school." He say, "Is your mother alive?" Ah, ah. Na Zayn say, "Ah, my mommy is taking care of me here." He come, na the mother come say, "Wetin you dey talk?" He say, "Daddy is asking if you are alive." Na May Edochie say, "You no fit kill me. I'm staying 100 and something years." Na Yul Edochie cut the call. Come dey tell him son say, "Did I tell you to tell your mother? Did I?" How you don see him ba? That means Juju Ekwensu knew, Yo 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 knew. Maybe na Juju Ekwensu even tell Yo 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 say, "Call, call, call, call." Because I no understand why you go call her. Dey ask her say, "Is your mother alive?" The mother suppose kpai. My brothers, my sister, polygamy no be anybody mate o. I go talk am, I go talk am with my full chest o. Hey, hey, hey. Na so God carry save Queen May o. If God has not been on Queen May side, wetin we for do? My brothers, my sister, no be small matter. Na this one oyibo man dey call say, "Shoot bird, mama fly." Yes, oyibo man dey call this one say, "Shoot bird, mama fly." No be small matter o. No be small matter. Hey, hey. Queen May say, "See as God save her. See as God save her." Na she go to save Yo Yo Yo. Na the same Yo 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 dey attack her. As Queen May wake up, she say, "Thank God o, dem no fit kpai her." Dem say, thank God say she no even drink that thing for her dream. Because when she call the pastor, the pastor ask her, "Did you swallow it?" He say, "The thing even refused to pass my throat. They were trying to force it down my throat, it refused to pass." Queen May say the thing refused to pass o, and na how everybody come shele. See, this Queen May, we need to pray for her o. We need to pray for her because God have done it. God will continue to do it for Queen May in Jesus' name. Amen. You see this court case, you will get victory. Anywhere wey dem dey try carry kpeke kpeke kpaka kpaka come, e no go work. If una know, una know. Na the matter wey dey so, I say make I come let una know wetin dey happen on top the social media streets. Una bye.